Página con efectos de sonido totalmente gratis. Primero ingresamos a esta página. Ya dentro de la página das en unirte y te registras con tu correo. En esta parte puedes buscar el sonido, el efecto de sonido que tú quieras. O puedes explorar los que ya te da aquí. Importante, se buscan en inglés para un mejor resultado. Lo que te dice el título es lo que vas a escuchar en el audio. Aquí tenemos la duración de cada audio. Literal, puedes buscar lo que sea. Ya es cosa de que la explores por ti mismo. Ahí te lo dejo.